Gasa, itibiyag. Anya ter aramidin nyo dito'y balay, Ante Auring. Ay, ko ngamin, Betty kaanakan. Pinapanaw da kami iti balay apag-abangan mi. Anya? Awanan ti amo mi apapanan mi kaanakan. Mabalin ka di makipagnaet kami pala kada kayo. Asa na bali? Pumanaw kamin tumot lang. Apaman makabirok kamin iti mabalin mi apag-abangan. Kaya't kayo at tulungan, Auntie. Sige mo't na, Betty kaanakan. Dakkel mo't itulong mi kada kayo, idinagsakit day tinanang yo. Amok day ta, Auntie. Ngam masapula kasaritak pa'y ti asawak. Saan ang mabalin asya klaang tagdesisyon? Taamangan no day tanto ti pangrugyan ti saan mi apag kinaawatan. Lakay, masapa ka kadi arumwar ita? Wen bakit? Ngamin, ado ti aramidan mi. Ayawan gayam. Anya itayan tayo na mga ibagam kanyak. Imay ni Ante Auring dito'y balay itay. Kahit? Pinapanaw da kanu ida iti pagababangan da. Katawan sa bali apapananda. Bakit? Di mo ko naan apalubusam ida nga agnaad dito'y balay. Day talaang ti amok a solusyon, lakay. Nga manulaang ti sweldok, bakit? No dito'y da nga agnaad. Amangan no saan ta ida akabaala na pakanin. Ken maysa, amangan no agrawamda. Alan alakay, kaasi damat no saan ta ida at tulungan. Umayak man, Betty anak ko. Ne, da kayo met gayam tatang. Itaman pa'y analagip yu ti umay dito'y balay. Wen takanayon kayo met abisi nga agasawa. Ay wen gayam balasan ko. Husto ka di na damag ko. Nga umay makipagnaed Antim Auring dito'y balayaw. Wen tatang. Ay na. No apay met nga men nga inla ko dati balay da nga impatawid dagiti dadakkel da ken kuana. No si bibiyag paylaeng ni Nanang Mau. Sigurado nga agunget dayjay iti kasta nga aramidan ti kabsat na. No kasta, ila ko dagaya man ti balay day di lolo ken lola, tatang? Wen, inla ko dan anak ko. Ay na, jak amo, no sa dino tinangus-usaranda iti kwarta naglakwanda. Ay, sayang matatang. Wen, sayang talaga. Nga mawanan ti maaramidan tayaw. Tanaila ko damutain. Agraman ti basit adaga day dilulong yaw. Inla ko damay. Kumusta ti biyahe yo, Ante Auring? Nasayat mo't, Betty kaanakan. Aywan gayam ni Jester, ti anak ko. Kastoy matlagayam ti palayo. Insan Betty? Wan, iso nga ano sa inyo pailaang. Awan mo't ti pagpilyan mi Betty kaanakan. O sige, agkape kayo pa, Ante. At dapay mo't nabati ang tinapay. Anya ngay ti kape, Betty kaanakan. Nangisit mo't. Wan nga roda. Ramanan nyo nga Masiguradok magustuhan nyo ti kape mi, Ante. Pasensya kan, Betty kaanakan. Ngamsan kami nga kap-kape ti kasta. Ni, anya nga ruti kayat yu, Ante. Jester. Gatas tin inumak, Betty kaanakan. Nimot Jester, tay instant coffee. Anya? Nay, apaya si katyagin inaw, Betty bakit? Wala kay. Okay lang. Nay, daan ti Auring kanti kasinsin mo nga eh. Apaya sanda nga inawan tinangananda. Ni Ante Auring nakaturog. Ni Jester mat rimwar. Anya? Unay matun ti kasta. Si kapay lang ti agin inaw itinangananda mait. Ay na, si kakit di mo't lakay. Okay lang. Agtugaw kakit di, ta itimplaan ka iti kapem. Bakit? No kasta ka na yun. Agruam dalaeng. Ala, bayam takasaritak to ni Ante Auring, lakay. Rumbang laeng bakit? Yak kayat ti kastangar aramidan daken ka.
Leslie, umutangak man ading ko. Ni, anya nga ito utanga man ang Betty? 5 kilo abagas. Ay, di mo ibaga, naibusin ti ginatang mo idi Lunes. Naibusin adda nga mindaan ti awring kan ti kasinsin ko. Upat kami itan ije balay. No kasta, adda pay laang ije balay yo manang Betty? Wen, awan kanupay tinabirukan da pagakaranda. Ay, di pa pakpakanda laang kada kayo? Sana bale, taantik mat ida, Leslie. Ay, ngam, atidugan ti listaam dito tirsenak manang. No saan ka laagayam? Saan kan apautangan? Mabalin ka dingag sarita ta, Betty. Apay ka dilakay. Napudot man ng ti ulong. Kunak man wagsapsapol ni Jester akasinsin mo iti trabaho na. Day tamo ti kunana. Ngam di mo pigsaan ti saom. Amangan numangag na kani anti awring. Nakitak daye a Jester iti tersena ni Antibiring. Kadwa na dagiti pada na amang martek. Anya? Day tatipod no. Ala, bayam lakay. Kasaritak to ti kasinsin ko. Di dalag babain dagita at tao. Papakpakan dalang aruden diti balay. Sadot dapay laang. Tangiwat mo lakay. Awan bibiyang ko. Di uray man numangagda. Abusado dakit di dagita kakabagyam. Anti, mangan kayo, numabisin kayo. At damot na iluto amakan. Agyaman nak, Betty ka anakan. Jester, rumwar ka di tantamangan tayon. Wana nang, umayon. Da kayo latan ti mangan, anti. Aglabaak pa'y ngamin. Awan, na kami ti makamu dito ikanakan. Agyaman kami unay. Awan anyaman na, anti. Nagpangluti mo sida. Sigurado. Ado mananti kanak no kastoy. Sige, anti, tainak aglaban. Sige lang, Betty ka anakan. Da kami ti makamu dito oy. Bakit? Nang rabii ka din? Saan pa'y lakay? Daan ti auring kan Jester lang tinanganitay. Mala, agidasar ka man kit dito mangantan. Anya ko matiidasar ko bakit? Katawan mo tenti masida. Ni, kasano nga awan? Kat may 1 kilo a manok ti inya dubok itay. Awan ti makitak nga adobo iti kaldero. Bakit? Nan, aglisi ka man dita. Kita man ti kaldero. Na, apay ngay. Awan mo't tinabati. Kung nagtumat kan ka bakit? Naibusan. Ay, nagluko mo't dagita tattao. Saan tapay anangan? Ngam inibus damat gaya man ti sidaan. Day tati ibagbagakan ka bakit? Anya ngayon ti sidaan ta. Anya pa'y ngay. Ano santan ati agsida iti asin? Wan gayam, awan ka di pa'y tinakita daan ti mapagakaranda. Ngamin, jakon maanusan ti kastoy bakit? Rumwar ka din, Betty ka anakan. Wananti, adda ngamin trabaho ita. Mabalin ka di, ti agpagatang iti gatas kan ka. Mabalin mo't, anti. Ay gatangan naktuman nga rod, naibos nga minin ti gatas ko. Mangtad kayo nga rod iti igatang ko, anti. Si kamot na ti makamu agumatang. Nalipatam samutan nga idi agsakit ni nanang mo, kat siyak ti gimatgatang iti gatas na. Awanin ti kwartak, anti auring. Saan kami pa ang nagsweldo iti asawak? Ay katumutang kapayla ang iti ayan ni Leslie Sigurado apautangan na kaday jay, taggayam kayo man. Anya? Sa silong ni kaka, may mamang nakadapa. Awanan kayo timain? Apay, anya ti mapaspasamak ditoy. Gab, Jester! Bagbagaan nyo, day tanalaing nga anak yo. Awan lang nga ruden ti maitultulong nyo dito balay. Day tapay lagbarbartek ti aramiden na, mangibabain. Anadam ta pa nagsasaumi ti anak ko, Gab. Subaya, sika lang nga ruden ti umuna ng kabil kanyak. Parikot ti insang bayo dito balay. Apay, basol mi kadi.
No pinalubusan na kami ni Betty ngagnaad dito'y balayo. Titulagan, ket pumanaw kayo matlaang, apaman ang makabiro kayo iti balay nga abangan nyo. Ngam anya ti mapaspasamak, pinagbalin nyo abalayo ti balay mi. Abusado kayo launay. Oh. Saan agapo anaanos ni Betty kada kayo? Abuswan nyo matan! Anya tinapasamak lakay. Marurudak iti mamartek akasinsin mo bakit? Si kakanumot ngamin ti imuna ng danog kankwana. Asino mo ti saan amasurun iti kasye nga aramid ti kasinsin mo? Di mo latta ko man tinutupan. Amumot anabartek. Ita, siyak pa itayan ti bidot. Kasta ka di? Saan akas talakay? Tilaang kanya, saan mat amasapol akabilam ti kasinsin ko. Mabalin mat akasaritam itinasayaat. Kasano ko makapag-sarita kami? Kat no bari-bar mat akanayon ti sungbat na. Siya kun ti masiksikuran kadakwada bakit? Mabanbannog da tao iti trabaho. Ngamisuda, nakarelax dalaeng. Naimpag kumamat no tumulong da iti gastos dito'y balay. Ngam saan mat, ta ultimo kape, gatas ken sabon nga usaranda, sikapay laeng ta gastos. Lakay. May salaang tikit-kit dawag kan kabete. Papanawam dagita atat tao. Tano saan? Siyak ti pumanaw! Amom bete anak kao. Husto ti asawam. Manuabulanan ngagnanaed daan tim awring iti balayaw. Gamaging gaita, awan pa'y latinabirukan da apagnaedan da. Ay na, kalukuan da ita anak kao. Diyak amuno kasano apapanawag daan ti awring tatang. Dakkel nga minti na itulong na idi agsaksakit day dinanang. Saan met katadakas? No subadam, nagiti na itultulong na ide. Iti day di inam, anak ko. Hingam, adamat ati limitasyon na. Tatang. Maawatak, no apay akas na ti reaksyon ti asawam. Narigat met ngamin no da kayo pa'y latimang pakan kadakwada. Kat kabailan da pa'y mati agtrabaho. Kitaam ti listaan ti utang yaw kin ni Leslie agayem mo. Nagatidugan, anak ko. Saan matakasta? Nagdakalan ti utang yaw. Nakapagdesisyon akon lakay. Papanawa kon daan ti awring. Nasaya atmat, ta nakaamiris kan bakit? Wan lakay. Husto kayo kinitatang. Abusado dalauna yan. Saan adakas ti tumulong bakit? Ngam no kasta nga abusuan dakan, tasikan ti mailumlum iti utang. Gapo iti kinaabusado da. Wan lakay. Panagkunakit na sa isaya at matlaang no papanawan ta idan. Tapno agnakam kan aggagat damat. Nauwan gayang bakit? Oh, ato iti sweldo kita abulan. Ibayad mo pala iti utang mo iti tersena ti gayam mo. Amok ngamin nga atid dogan ti listaan ti utang tayo jay. Agyaman naklakay. Sigurado amaragsakan da ijay no agbayad ak. Addamanin igatang na itila ko na. Pasensya kayon, auntie. Ngamnas kan apumanaw kayon kini Jester dito'y balay. Anya, kasta kalakanakan ka, timang papanaw ka na kami, Betty. Kalpasan ti amin, anaaramidak iti inayo. Panagkunakit umanay matin tinasurok at abulan a pinakpakanda kayo, auntie. No amukla kumakastoy taramidam. Saan kayo kuman at tinulungan idi? Di mo matgayam amo ti tumulong iti padamatao. Saan ka di atulong ti manuabulan a pinakpakanda kayo, auntie? Panagkunayo ka di, kat saan atulong dayjay? Ha! Kurang pa'y dayjay para iti amin na sakripisyok para iti inam, Betty. Huston, auntie. Abusado kayo launa yan. Katapno saan adumakal ti gulo. Nasaysaya at no pumanaw kayon. Diyak ipalubos a madadaal ti relasyon mi iti asawak. Gapulaang kada kayo. Pagbabawyam to dahito ngay naramid mo kata kami. Insan bete? Di nakpabasulan, Lester. Imbes nga agpabasol ka, aggagit ka kiti, agsampol kay ti trabahom, saan aday ta agbarbartak ti pangpangrunam. Pe! Amom, Jester,
No inurnong mo kumaamin dagiti kwarta nga inggat-gatang mo iti arak. Amangan no nakaipatakder kamutten iti basit akalapaw, amabalin apag naedan nyo iti inam. Di ka man naging lalaing. Tawan ti amom. Awan ti amom. Anya lang matinalpas mo. Awanen ti oras ko ang makikapya kada kayo, Lester. Isuan na sa isaya at no pumanaw kayon. Makatawan ng tinapalabas. Sipod pimanaw daan ti aurin dito'y, lakay. Sa dino nga tanti ayan da ita. Bakit? Panagkunak. Nasaya at matngatan ti kasasaad. Makonsensya ak iti inaramid ko kadakwada. Sana rin ba nga makonsensya ka, bakit? Gusto lang tinaramid mo. Tapnog nakam damit. Saan ang mabalin adatalatan ti mang pakpakan kadakwada. Nasken nga agagat damat Husto ka lakay. Madanaganak lang amin kadakwada. Saan ka ngaminon nga agpanunot iti kasta bakit? Tiki di rumbang apanunutam. Nasaya atin ti kasasaad da. Kumusta kayo, Insan Betty? Chester, Auntie Auring? Wen, da kami. Kumusta kayon? Nasaya at kami mat, Auntie. Da kayo ngay. Sa dinon ti pagnanaadan nyo ita. Adamot ten basit akalapaw midi takabang ibang abarangay kaanakan. Agoray ka. Tricycle mo ka di dayta, Chester. Wen, Insan. Iso ti paspasadak. Kasta? Ay na. Dakkel tinagbaliwan nyo Insan, Auntie. Dayta akat gapukan ka kaanakan. No saan na kami pinapanaw idi? Ang mga nuaging gaita, kat dayta laagur uray iti parabor nga itad tidad dumata o ter aramidan mi. Agyaman ak unay, Auntie Auring. Agyaman ak na nakaamiris kayon. Oh, mapantayo pa ijay balay tagkape tayo, Auntie. Jester. Insan, ninanang latan. Agpasadak pa ngamin kahit. Sige no day tati ko nam kasinsin. Awan ti parikot iti dayta. Ala, agan-anad ka nga ron. Saan na nasaya at nga buswan tayo ti kinaimbag ti maysa a tao? Taorean niya ti kinaimbag ti maysa a tao. Dumteng tulat ta ti gundaway a mapunwan damay. Bueno papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasal, itibiyag, insurat ni Atara Marie. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.